Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda a wen-id-nkumunti kra n ttṣawer i d-nḥawec akkagi ɣef wayen d-iḍerrun dagini i Tizi Wezzu akk tama n Leqbayel, tama akk i iḍerrun i iqerben ar Tizi Wezzu. Tamezwarut n ttṣawer akini, akken teẓram, d azemmur, azemmur i texṣer ṭṭbeɛ i kra. Aṭas n wid i ixeddmen, ttḥellin-d tamɛict-nsen s uzemmur, rebbḥen deg-s, sɛan azemmur aṭas, ad sen-yernu Rebbi, surtout ma xeddmen-t. Donc, llan wigini, llan wiyiḍ ttprofitin, ttprofitin ama s welqaḍ-ines, ama s tukerḍa-ines. Eh oui, llan wid yettakren azemmur, ttawin-t mbeɛd ar lemɛinṣrat uzemmur, bac akkenni ad t-id-ẓden neɣ ad t-zzenzen, u ad awin lfayda d nutni, lweqt ideg ad ilin imawlan-is, leqḍen-t-id, ǧǧan-t rrif n ubrid neɣ ukren-asen-t, iḍerru-d wayakini i tmurt n Leqbayel. Donc azemmur, ḥadrut, ḥadrut, ttawit azemmur-nwen arma d axxam-nwen, u ad tjemɛem dinna, neɣ ad s-tbeddem lɛessa akken xeddmen kra. D acu kan, yeffeɣ-d yiwen n lexbar, yiwen n ulɣu d lɛali-t, d lɛali-t, axaṭer d anda zemren ad ḥarben ayen n tukerḍa-yakini ur d-tili ara, d ayen i ixedmen di tama Leflay. Voilà, Leflay, anda taselwayt tɣiwant-agi Leflay tessufeɣ-d yiwen ulɣu anda d-txebber belli ur ilaq ara, donc la présidente de l'APC de Leflay txebber-d les citoyens belli temneɛ bac akkenni ad znuzuyen azemmur uqbel ad ifak welqaḍ-is. Akka i t-id-tenna i le communiqué-yakini. Tenna-d ilaq ad tebɛen wawal-akini akk imezdaɣ tɣiwant-akini. Mulac, bien sûr, ad sen-xedmen des poursuites en justice. Donc, ma tjemɛem-d azemmur, jemɛewt-tt ɣur-wen. U diɣenni tger-d tiɣri i lemɛinṣrat neɣ wid, amek i s-qqaren, wid yebɣan ad uqmen, imahat ad zzenzen lemɛinṣrat neɣ, donc, ilaq alamma tfuk la saison akini oléicole, akka i t-id-tenna dakini. Donc, toute infraction à cette mesure entraînera des poursuites judiciaires conformément aux lois et règlements en vigueur. Il est également porté à la connaissance de tous les citoyens que le début de la récolte des olives est fixé au 9, lmeɛna-s d iḍelli, 9 novembre, xebbren diɣenni, donc, la présidente souhaite à tous les oléiculteurs ainsi qu'à l'ensemble des habitants de la commune de Leflay une saison oléicole excellente et une récolte abondante. Donc, voilà. Donc, ayakini yezmer ad iqareɛ ɣef tukerḍa uzemmur i d-ittilin, llan wid msakit ad jemɛen azemmur, di taggara ad t-akren, ad sen-t-akren, wiyiḍ ad t-awin ar lemɛinṣrat ad t-zzenzen. Ilaq lemɛinṣrat ad steqsin ansa i d-wwin azemmur-agi, u ad markin, ad ṭṭfen lekwaɣeḍ-nsen, ur leɛben ara lleɛb n wid yettakren. Ilaq ad zegren mliḥ ɣef wayakini, ilaq ad d-inin ansa d-wwin azemmur. C'est vrai, llan kra ttruḥun ttaɣen-d azemmur anda nniḍen, mais ur ilaq ara tamsalt-akini, ilaq fell-as la surveillance aṭas. Akka, c'est une initiative i texdem tɣiwant Leflay, ad yeṣɛeb bac ad tt-ṭebbqen mebla ccek, meɛna c'est déjà une bonne initiative. Ma dduklen-as di Leflay, ɛussen akkit ɣef uzemmur-nsen, ur yettruḥ ara leɛtab-nsen, ur yettruḥ ara leɛtab n tzemrin i sen-id-yefkan lxir, ncallah d lxir ur nettixir. Voilà, ihi d wakini i lexbar amezwaru i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Nettkemmil s lexbarat nniḍen i d-nḥawec ass-akini. Tanemmirt. Teḥbes lmusiqa. Ẓriɣ acu ɣef. Ẓriɣ acu ɣef teḥbes lmusiqa dihin. Surfet-iyi, ha. Hada tuɣal, tuɣal.